hastalık tespit edilip onun tedavisiyle yapılır. Sadece öksürüğü durduracak tedavileri önermemekteyiz. Nedeni de öksürüğü durdurduğunuz zaman altta hastalık işlemeye devam ediyor olabilir ve hastalık daha da kötüleşir, haberiniz olmaz. Öksürük vücudun bir sinyalidir, bir imdat sinyalidir. Bende bir şey var, gel yardım et dediği bir sinyaldir. Benim sesimi kes değil, benim bir hastalığım var, onu düzelt demek istemektedir vücut. O nedenle çocuğun öksürüğünün neden olduğunu anlamak lazım. Öksürük hepimizde var olan normal bir reflekstir. İçimize kaçmış mikropları, tozları dışarıya atmamızı sağlar. Aksi takdirde akciğerimiz olduğu gibi toz ve mikrop da olabilir ve hastalanabiliriz. Bunu atmamızı sağlayan günde birkaç kere yaptığımız öksürük normaldir. Ama bu öksürük kuru, kesik kesik, arka arkaya böyle sanki makinalı tüfek gibi durmaksızın yapıyorsa, bir kriz tutmuş gibi gibi bir öksürük geliyorsa çocukta, bu tabii ki normal değildir. Bunun altında yatanın ne olduğunu bulmak lazımdır. Yoksa öksürüğü kesmek demek bizim açımızdan hekim olarak hastalığı bulup onu tedavi etmek demektir. Bunu nasıl yapacağız? Bebeklerdeki kuru öksürük alerjik olabilir. Çoğu zaman kuru öksürük nöbetleri tekrarlıyorsa veya kriz halinde geliyorsa alerjiye bağlıdır. Ama bir enfeksiyon da bazen akciğerin içerisinde alt solunum yollarında var olan bir enfeksiyon da kuru öksürük nöbeti yapabilir. Bunun için de ateşi var mı, etrafında mikroplu başka bir kimse var mı, benzer hastalıklar var mı, çocuğun genel durumu düşkün mü, iştahı kapanmış mı, halsiz, bitkin bir vaziyette mi, onları da değerlendirmek lazım. Bunlar çoğu zaman enfeksiyon belirtisidir. Bunlar yoksa, çocuk canlıysa, hareketliyse ama kuru öksürükler devam ediyorsa ya alerjidir yahut da aniden başlamışsa bu kuru öksürük, nefes borusunda bir şey kaçmış ve aile fark etmemiş olabilir. Çoğu zaman oynadıkları bir oyuncak parçası, ısırdıkları ve ortada kalmış bir fındık, yerde bulmuş oldukları bir kuru yemiş artığını nefes borularına çocukların kaçırmaları mümkündür. Bazen çocuklar oyun oynarken birbirlerinin nefes borusuna da çeşitli yiyecekler veya oyuncak parçaları atabilmektedirler. Dolayısıyla yaşı ne olursa olsun bebeğin, eğer kuru öksürük inatçı ve devamlı oluyor ise, özellikle gece sabaha karşı oluyor ise ve tekrarlayan defalarda oluyor ise mutlaka bir uzmana danışmak lazım. Küçük bebeklerde inatçı ve devam eden kuru öksürük önemli bir hastalık işareti olabilir.